Ada deh. Paling lumayan. Makassar, toh. Ya, terus jogging. Walk. Jalan, ya, jalan. Sini. Oh, sekarang, ya. Ya, jalan. Satu. Yang Patrick itu. Iya. Iya, sama. Masuk ki harga, ndak masuk ki. Jalan mako. Ya. SeaWorld. Push up, push up, push up, push up.